lama muqtajian fil hijri atahu Jibril wa ma'a malakun akhar wahtamala hatta zamzama sadrahu wasallallahu ila nahri macam-macam sampai wassalam membaca habis sebukuan kitab dari baca. Long bahari makanannya manisan. Kisahnya jar bahari di Matapura sih. Orang kalau baca meret itu semalaman doang, asik. Sasar tengah malam, sasar asik. Sebab inya nang sudah 12 ke atas itu kisahnya meret. Meret ini lebih ramai daripada Isra. Sebab meret ini masalahnya hakikat. Kalau Isra itu syariat. Jadi sasar tinggi malam, sasar ramai. Sikong kada nang mantoknya gorengan lah kadinya minta bang asik kadi pa uja kada nak ini asoy asik sampai pagi long hari kalau sudah mulai itu qalal muallif sudah itu tanda orang cinta lawan Allah Ta'ala asik. Nah itu jadi makna mustahtiran dalam logat artinya muta'alliqan syadidat ta'alluq. Bizikrillah ta'ala la yaqru anhu lisanuhu wa la yaqlu anhu qalbuhu. Faman ahabba syai'an akthara bid-dharra min dzikrihi wa dzikri ma yata'allaqu bihi. Iyalah. Fa'alamatu hubbillah hubbu dzikrihi. Iyalah. Nah, dan termasuk wiritan nang tanda orang-orang cinta lawan Tuhan wa hubbul Quran. Itu hobinya itu Al-Quran. Itu hobinya itu Al-Quran. Kenapa pinanya? Napa bedanya Quran? Hobi tadi Al-Quran. Awalnya dulu belajar makharijil huruf. Itu dulu awalnya. Jadi orang ini fasih di dalam membaca huruf 628 itu tadi. Mulai alif sampai ya. Fasih. Dalilnya hadis Nabi ana afsahu man nataqa bid-dhad. Aku paling fasih membaca huruf dhad. Itu dalilnya fasih. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu man lam yuzawwidil qur'ana athimu. Siapa membaca Quran kada bertajwid menambahi dosa. Tambah baca Quran tambah banyak dosanya. Sebab salah membaca. Hurufnya salah. Mat tabi'i dibacanya mat wajib. Ya, mat wajib abahnya mat wajib. Ini mat tabi'i dibacanya mat wajib, muttasil ulang. Napa ada? Misalnya napa? Wa minal laili fatajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka. Napa samonya? Maqaman mahmud. Maunya panjang, dalnya panjang, matabi. Nang sikong baca ulang. Maqaman mahmuda. Allahumma salli wa sallim
Nah itu nang matobi'i 2 harakat, 1 alif dibacanya, 2 alif setengah karena lagu badosa. Itu tadi. Jadi belajar makharijul huruf, belajar tajwid dulu, hobi benar. Walhasil secara keringkasannya mengaji ulumul Quran. Kamana mengaji fasalu ahlal dzikri, urang nang memang ahlinya. Lamun gurunya kada fasih juga macam apa kita yang belajar. Nah, ya bahari mata purana sudah belajar orang guru Haji Nasrun Tahir itu disuruh pulang ke kandangan lawan Tuan Guru Haji Muhammad Aini, abahnya Abu Hurairah. Fasih banget bacaan itu. Sebelumnya itu nih mata purana Syekh Khalil ujar habar aku kada menemui, kada melihat ulumat pasirin Syekh Khalil datang dari Makkah, ujar bahari nang melajari di sini di antara murid sidin Guru Husin Qadri, Guru Husin Ali, murid apa Syekh Khalil. Nah selain dari ahli Quran, Syekh Khalil ini jarang ahli mantik pulang. Ya nang Guru Husin Ali itu bisa mana mantik, belajar lawan Syekh Khalil tak. Bah Guru Husin Ali bacaan hapok topang, lamnya apaan, dalnya hapok bacaan orang Guru Husin Qadri bah hapok, suara bagus pulang, anggur suara Guru Husin Qadri itu, rupa pulang Belandaan apa ada bah, kisah awak panjang besar pulang, nah itu sarik kalau bisa terlihat, nah sekali duduk pada singgalakan wasin halihan hajat orang kalau bisa menolak. Ya Allah 63 tahun habis kulit sih almarhum Husin Qadri. Ya Allah. Nah jadi ini wahubbul Quran. Nah, ketujuh Quran, belajar ya Quran dulu. Belajar dulu kita biar tuh hafal, belajar apa juga mau aja bisa. Mau aja bisa supaya nang pas jo bacaan kan. Ya kalau mau aja. Biar habis gigi aja pas bacaan. Ada aja tuh orang yang habis gigi kadang pakai gigi palsu, pasti aja bacaannya ada aja tak ada. Jadi kada ada masalah gigi sebab itu kan ma'andak ilat mesti digusi. Wa imma di ujung gusi, wa imma di atas, wa imma di higa nyegusi. Masalahnya bukan gigi. Ada di antaranya orang mengaji Quran lawan gurunya sudah kilum habis lalu gigi bapaknya belajar lawan si kilum ini jadi. Jadi ujar senang belajar, Allah Ta'ala menggerakkan hati ulun datang kemari nak belajar, mau apa pian? Baca aja sih ulun baca ini sekali lagi baca Fatihah, sekali lagi sampai 3 kali kalau ditagur sudah. Mbah nak kau ujar guru senang kilum tadi. Nah nyawa bulik aja sudah ke kampung lajarakan lawan siapa kak? Kalau ditagur sebiji-biji pasih benar sudah nang ini. Jadi enak masahakan benar aja. Ada nang datang ke situ ditagur sedin terus-terusan. Saban bigian paribasnya ditagur, kada mau bujur. Cuma indah kalah. Nah ulun nang kayak ini nah sembahyang selongonan so aja kakadaka. Ujar guru itu jangan nyawa sembahyang selongonan, beimaman gin so aja asal sama lawan nyawa juga. Jawaban salah. Nah, artinya ummi lawan qari itu kan balain ya kalau paham guru-guruan nih paham nih. Siapa ngaran ummi, siapa nang qari minta. Wa hubbul Quran alladzi huwa kalamu. Kalau Quran itu kitab sucinya Allah. Nah itu ujar orang wayahin itu surah. Nah lamun kita kasih lawan seseorang, orang yang kita kasih itu mengirimi surat.
Umar ngaran membuka suratnya itu katuju benar, dibawa kemana-mana surat itu dibuka. Apalagi di dalam surat itu isinya riwayat kisah masalah kekasihnya, unda nang kayak ini, hidung unda nang kayak ini, mata unda nang kayak ini, muntung unda kayak ini, gigi unda nang kayak ini, pipi unda kayak ini, rambut unda kayak ini, kepala unda kayak ini, batis unda kayak ini, misalnya tak. Ya kalau pokoknya rasa melihat tuh pang. Jadi membaca suratnya rasa melihat jari tangannya. Sebab di situ ada memadahkan sifat-sifatnya. Sifat-sifatnya di situ ada. Wallahu alladzi la ilaha illa alimul ghaibi wasyahadati huwar rahman ar-rahim. Huwallahu alladzi la ilaha illa malikul quddusus salam al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir wa na'lam yusyrikun wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul. Pokoknya kalau sudah ya Allah, kalau sudah sifat-sifat Allah itu asiknya luar biasa. Nah itu. Sesudahnya mengaji yang itu tadi dihafalnya pulang. Nah itu. Asma-asma kekasihnya yang ada di buku tadi, yang ada di kitab tadi, di surat tadi. Nah limbah itu pulang dikajinya pulang, apa maknanya asma ini? Apa hubungannya lawan alam semesta termasuk aku khusus? Macam apa aku berperangnya menghadapi orang ini? Nah kayak itu tak. Nah iya lah mengaji, iya bersifat wujud artinya ada. Macam apa aku lawan orang itu? Ingat senantiasa lawannya. Inya bersifat kidam, maka apa aku syukur. Inya bersifat bapa, maka apa aku ingat lawan mati. Banyak bertobat dan istighfar. Inya bersifat mukhalafal hadis, maka apa? Banyak membaca tasbih. Inya bersifat qiyamah bi nafsih, maka apa? Segala hajat-hajat keperluan lawan inya kita berhubungan. Jangan berhubungan lawan makhluk. Apa aja makhluk, mulai Nur Muhammad sampai sambat saja Nur nang apa? Nur Asiyah karena apa sambat dia aja situ. Makhluk dari pang. Awal makhluk Nur Muhammad. Itu sampaikan kenapa apa habis makhluk? Apabila makhluk pokoknya lain pada khalik habis lah. Nah itu. Subhanallah, banyak tasbih Allah Ta'ala. Qiyamah bi nafsih artinya anukan hajat kepada inya aja, kadang anukan hajat kepada orang lain. Nah yang semalam kisahnya amun lawan Allah banyak hajat tu ujar Jibril. Ujar apa? Ujar Nabi Ibrahim. Nah qiyam bi nafsih wahdaniyat. Nah asa pada zat, asa pada sifat, asa pada af'al. Nah apa amalannya? Senantiasa ingat lawan af'al Tuhan. Baik di dirinya maupun di diri orang. Tidak ada yang fa'alul lima yurid kecuali Allah Ta'ala aja. Itu suhudul af'al. Itu cara pemakaiannya, takhalluk ngarannya. Baparangan. Nang kayak orang, misalnya kita tahu orang ini berjual gula, macam apa kita nukar gula lawan sidin. Tahu ngarannya lawan orang itu tak. Lamun kita nih tahu orang itu penjual gula, tahu-tahu datang ke situ mencari uyah, nah belum tahu ngarannya. Belum tahu, sidin kan mau urus uyah, urus gula. Lamun samunyaan urusan ada di kayak sidin, kenapa jadi cakal lain? Wa inna lana lal akhirata wal ula, kenapa jadi kalain barusan? Nah ini takhalluk marahnya, artinya caranya bergaul muamalah lawan khaliknya. Ini semuanyaan ada di Quran itu. Oleh sebab itu orang yang cinta lawan Allah tandanya nang keempat, ketujuh lawan wiridan, khususan Al-Quran. Karena Al-Quran ini kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengajilah ulumul Quran. Disebutkan nah pajar di situ artinya afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Iya kan? Nah itu.
Ada lagi di situ khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Nang paling bagus urang nang belajar Quran. Apalagi melajari. Nah itu tadi. Nah, lamunnya dibari Tuhan hafal Quran, kada hancur dikubur. Dibari Tuhan, nyamunnya kalau dibari setengah hidup kalau kawan, mamun setengah hidup mesti setengahnya mati tak? Iya kalau setengah mati setengah hidup ya kalau ini setengah minta. Ya Allah, nah ini dulu ada Quran aja nih dulu nih Quran. Kalau kita lihat di Jawa itu di mana pesantren menghadang-hadang azan, masing-masing santri itu mengambil Quran. Semuanya santrinya itu mengambil Quran menghadang azan. Masukkan dalam musalla berataan atau dalam masjid guru di sini rumah gurunya, di sini masjid kalau kaja di sini belajar. Lo pada-padanya jam baca Quran dididik supaya Qurannya susun. Bahari di masjid Martapura sebentihangan bandak Quran ya Allah. Jadi sebelum menapa orang bang tuh mengambil dulu. Menyeparak orang bang lalu mandak aja kabujur tihang-tihang Qurannya, Quran gonol bahari. Masjid Martapura bahari. Masya Allah. Jadi kita berjalan-jalan di pesantren-pesantren itu melihat cara-caranya, Masya Allah. Mahada-hada, baca Quran dulu. Apalagi kalau kita lihat di makom-makom orang-orang soleh di Jawa itu. Nah, ada 3 hari 3 malam. Kadang meninggalkan makom situ sembahyang di situ juga. Makannya adalah berjual nasi bungkus, nukar nasi bungkus gitu aja. Kenapa? Kadang meninggalkan makom kecuali hatam Quran dulu. Mulai awal sampai akhir. Banazar hendak mahatamakan Quran di makom situ. Makam Ki Halil misalnya, Bangkalan, Sunan Ampel misalnya. Nah itu. Itu seminggu sekali tiap hari apa pulang Jumat. Nah mulai jam 7 sampai jam 11 mahatamakan Quran bahafal. Urangnya kurang lebih 7 atau 6 ikung. Nah, di rumah Haji Samsul Amin Ampil Menara, Ampil Masjid kan Ampil Menara kah? Ingat Ampil Menara. Sejumat sekali. Nah, asal ada banyu dingin aja. Karena Mbah Tuntong itu dibari makan hanya ke masjid hari Jumat. Di Samsul Amin. Itu bahapal, ada nang tuha, ada nang kananak, ada nang sabdang. Bahapal membacanya Al-Quran, tahfidzul Quran. Walhasil itu aja Quran ini. Mudah-mudahan kita nih berataannya ke-7. Lawan belajar Quran, lawan apabila membacanya. Mudah-mudahan. Ini Quran ini kayaknya hilang dah. Di utak nang hafal kada ada lagi. Jadi orang nang hafal matian. Tulisannya kayaknya kada ada lagi. Mbah dibuka tuh nah hilang tulisannya. Hurufnya itu kada ada lagi. Cagarnya hilang. Tanda kiamat. Amuninya kada hilang tulisannya mata kita. Nah kada melihat lagi di mapa. Mata ini kan balawas-balawas bakabur. Kada melihat lagi, tapi hafal Yasin non tabarak. Nah, ngapa ada pada Yasin non tabarak yang dibaca sirian yang lain sini kada kau lagi sudah. Kada melihat lagi mata. Tapi ada hafalan Yasin non tabarak. Bagus juga Yasin non tabarak ini TNI lawan Kapolri. Dalam kubur ini jadi penjaga dari bangsa.
Jadi satpamnya ini penjaga Yasin lan Tabarak mah. Nah itu lawan penghibur si Yasin. Nah, siapa membaca Yasin bisukan senang hatinya sampai kemarian. Siapa membaca sore senang sampai bisukan. Siapa membaca kemarian lawan bisukan senang sehari semalaman. Mamanya sudah senang, sudah lah apalagi biar serba cukup. Yasin tak ini Yasin turjaon nenek lain Yasin nengar manusia lain nang malakutukul juga. Maita Masya Allah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin ya Muhammad wal Qur'anil Hakim. Sumpah Tuhan, innaka inna ulang laminal mursalin. Amun orang cinta lawan Nabi, mendengar kisah Nabi, maka ini kebesaran sidin. Asyik tuh kan. Kada lagi nah bilang membulik-buliki hafal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bara'atun minallahi wa rasulih. Dicatatnya minallahi wa rasulih. Wa ini atau kepada Allah. Limbahnya Allah, Rasul. Hebat banget Rasul ini nek. Menggiring di belakang Allah. Ilallah yaumil apa ilan nas yaumil hajjil akbari annallaha bari'un minal musyrikin wa rasuluh. Ulang. Nah itu. Wa adanu minallah wa rasulih. Dilihatinya surat Taubat itu men-30 limbahnya ada kalimat Allah, di belakangnya atopnya Rasul. Hebat benar. Tidak ada yang paling kompleks kebesaran Rasulullah, artinya keparakan Rasulullah Taala menyatakan dalam Quran sebukuan 30 juz selain daripada surat Taubat. Namun orang cinta lawan Nabi, kau tahu lagi membacanya tak sifat-sifat Nabi dalam limbah itu karena hanya keingatan terus lawan Allah, keingatan terus lawan Rasulullah. Limbah keingatan terus itu lalu mengaluar ke muntung, lalu muntungnya menyebut-nyebut, keluar ke mata karena lalu lalihatan, keluar ke telinga dadangaran, neta, lalu ke batis tangan, lalu menurut. Nangkai mapa Allah kada kawa nangkai mapa Rasulullah nah lalu kawanya mendengar kabar Rasulullah kene tunggal di kita nya kawa menuruti samunya itu kan bakasnya di Quran tak. Nah itu ma farratna fil kitab min syai' samunya apa aja ada dalam Quran. Ada orang disuruh abahnya nyawa handapi rambut. Ujar anak-anak, ulun mau menghandapi memotong rambut ulun kecuali ada ayat Qur'annya. Mun ada Qur'annya ulun mau menghandapi rambut. Ujar abah kemarin bacanya wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Ya kan? Nah itu sambah akan Allah Ta'ala, jangan menyekutukan akan dia sesuatu, dan lawan ibu bapa nyawa bakti. Undani abah nyawa menyuruh nyawa tatak rambut wajib bakti tetap. Ini ayatnya amun minto oke. Nah yes. Ma farratna fil kitab min syai'. Nah itu baca undang baca Quran kadada anu buing kadada, garuda kadada, anu mandala kadada, kelotok kadada, nuhanya maknya kada baca benar ada dalam Quran. Nah itu sudah. Nah napa nang situ nah wal khayla wal bidala wal hamira litarkabuha wa zinah wa yakhluqu ma la ta'lamun. Nah wal khayla kuda, nah kuda. Wal bighala baghal, wal hamira himar, litarkabuha wa zinah, untuk kita tunggang dan untuk perhiasan. Wa yakhluqu Tuhan maulahakan terus-terusan. Ma la ta'lamun nang nyawa kada tahu. Nah ya. Urang bahari kada tahu di pesawat kita ini tahu. Termasuk
Mala ta'lamun. Termasuk ma sekalian kalotok, sekalian apa itu? Separate board, sekalian long board, macam-macam board itu. Mala ta'lamun. Pokoknya ma farratna fil kitab min syai'. Oleh sebab itu apabila kita diberi Tuhan ulumul Quran, maka hendaklah kita berbangga hati. Sebangga-bangganya. Kita paling sugih daripada nang sugih, paling tinggi pangkat dari presiden dunia. Bukan presiden Indonesia aja, presiden seluruh dunia. Andai kata seluruh presiden yang di dunia nih, ada presidennya pulang sikong. Kepala seluruh presiden kita lebih itu. Wa 'allamaka ma lam ta'lam wa kana fadlullah 'alaika 'azima. Ada dalam ayat lain lagi, walaqad atainaka sab'an minal madani wal qur'anal 'azim la tamuddanna 'ainaka ila ma matta'na bi azwajan minhum zahratal hayati linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Ya, gampang itu kan. Mesti bangga dengan itu tadi. Ujasilina ali al ilmu afdalu minan ma. Nah, pada gampang. Ada lagi dalam hadis apa lagi ya? Itu artinya ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Orang nang ahli Quran itu seperti keluarganya Tuhan nang terdekat. Maha suci Tuhan bisi keluarga. Kada gampang. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ya kita ini mudah-mudahan ketujuh mendengar barang dulu. Qurannya ketujuh mendengar dulu, nah membacanya biar muntung kita juga. Tujuh mendengar ketujuh. Kalau sudah bisi anak telah hari-hari membaca Quran. Kalau sampai banyak-banyak yang baca tuh hari-hari sejusnya membaca sebulan berapa? Sehatam. Rasanya kita bisi anak itu kada percuma. Kada terbuang-buang artinya tak paluh leher kita. Lamun sudah anak kita ini kada bisa membaca Quran, tetapi koran, aduh ujar pigi, pusing. Nah itu, pusing tuh kan. Koran aja, Quran, ditakuni karena. Waman imamuka, siapa imamnya mak? Ditakuni dalam kubur. Jadi mursif. Nah ya, itu imam sembahyang. Lain. Wal Qur'anu imami. Quran imam ulun. Han ditakuni. Kan Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi wal Islamu dini wal Qur'anu imami. Mudah-mudahan kita boleh cinta lawan Allah, tandanya banyak. Pertama ketujuh mati, nang kedua banyak sembahyang, nang ketiga mengutamakan nang dicintai Allah daripada nang dicintai oleh diri. Kalau diri itu ketujuh banyak guring, dikuranginya. Kalau diri ketujuh banyak makan, dikuranginya. Kalau diri ketujuh banyak omong, dikuranginya. Kalau diri ketujuh banyak bagaul, dikuranginya. Misalnya aja nih, keringkasannya empat tadi. Walhasil mengutamakan nang dicintai Allah dari nang cucuk lawan nafsunya. Kemudian nang keempat asyik dengan wiridan, khususan masalah Al-Quran. Habis lagi apa? Wa hubbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi cinta lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ia hakikat alam semesta. Ini dunia dan akhirat. Nah itu. Dan ia awal
bagi segala makhluk. Nah, bahkan Rasulullah SAW ini ruh bagi segala makhluk. Bahkan Rasulullah SAW ini wujudnya segala makhluk. Bahkan Rasulullah SAW ainu kulli mawjudin, hissan wa ma'nan, ruhan wa jasadan. Habis, fafham taghnam. Hubbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hubbu kulli man yunsabu ilaihi, dan mencintai orang yang ada hubungannya dengan Rasulullah SAW, istrinya, sahabatnya, anak cucunya, gantinya, dan pembantunya. Ada orang-orang yang ada hubungan dengan Rasulullah itu dikasihi juga. Ini ciri nang keempat, tanda nang keempat orang cinta lawan Allah. Fa inna alamata hubbillahi hubbu habibihi. Ujar orang banasuk bahari. Ya kalau ujian yang menyahut la ilaha illallah, ya ta, fa inna alamata hubbillah hubbu habibihi. Fa inna man yuhibbu insanan yuhibbu kulla mahillatihi. Kalau kita manusia aja dulu, kita cintai seseorang manusia, maka samunyaan orang nang sakampung lawan orang itu kita cintai juga. Kalau sudah cinta lawan pembakar, samunyaan orang nang sakampungan di situ dikasihinya, gara-gara pembakarnya dicintainya. Ini dalam sini tulisannya, fal mahabbatu idza qawiyat ta'addat minal mahbub ila kulli. Ingatkanlah kulli lah. Ma yaqtaniqu bil mahbub wa yuhibbu bihi wa ta'allaqu bi asbabihi. Nah, apabila cinta lawan zat Allah itu sudah misra, satu pun makhluk Tuhan tidak ada yang tidak dicintainya. Karena makhluk ini makhluk siapa? Jadi kan ada kecualinya. Ini menurut di kitab sana. Itu ada hubungannya dengan Allah. Matinya kan Tuhan ta'alluq. Kalau misal ilmunya aja ta'alluq kepada kulli syai'in wallah bi kulli syai'in wallah alimun bi kulli syai'. Semuanya itu. Nah itu. Secara umum sama sekali, baik jamadat maupun nang berruh tadi. Anak itu dari anaknya tadi, anaknya sudah iyaannya benar. Sudah iyaannya benar itu tadi. Iya, ujar Rabiatul Adawiyah dah. Naik ke atas gunungan, dihiga wadah paguringannya tak ada gunungan. Naik ke atas gunungannya itu saban tengah malam naik ke situ. Nah, sembahyangnya banyak sembahyang itu berkeliling aja matanya lalu. Sudah tuntung sembahyangnya panat kan apa ketahuan. Pokoknya kita sudah sedang bersembahyang. Lu berkeliling aja, awaknya itu sambil matanya melihat di sekeliling itu, sehingga matanya memandang. Nang di pandangannya munnya ke atas kan langit kan. Langit itu kan isinya